Llysnafedd Cartref. Bydd angen glud, crefftio, dŵr, lliw, bwyd, soda, pobi, hydoddiant, halwynog, powlen, gymysgu, a spatula. Arllwys y glud i'r bowlen gymysgu. Ychwanegu'r dŵr. Cymysgu gyda'r spatula. Ychwanegu'r lliw bwyd a'r soda pobi. Cymysgu. Ychwanegu'r hydoddiant halwynog. Cymysgu yn gyflym nes i'r gymysgedd tewychu. Tylino'r gymysgedd gyda llaw nes ei fod yn llyfn a ddim yn gludiog. Llysnafedd Cartref. Chwarae.